seki Die fer, li fer bon. Dieu fait toutes choses merveilleuses. Amen. Nou pena drwa konteste. Labib dir twa, qui es-tu ? Toi, l'argile, to kapav konteste avek le potier ? Oh la la. Li bizin nek remersie li dan toutes choses. Bonsoir tout le monde. Soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ. Mo remersie bann mizisien, seki kondwir nou, ki ouver lareinion, seki kondwir nou dan lalouanz, adorasion. God bless you all. E nou pou antam direkteman a notre l'étude de ce soir. Amen. Nou ti koumans enn seri konsernan efit nou bann lapriyer, sharpening your prayers. Ok? E nou koumans li, e azordi nou pe terminn li, parski azordi se le dernie sesion 2023 de l'enseignement. Amen. Nou va reprendre l'année prochaine, ok? Et l'année prochaine, sûrement pas en février, mais en janvier, définitivement. Amen. Et on va terminer aujourd'hui avec comment efite, fite, sharpening veut dire fite, fit nou lapriyer e rann nou pli efektif pou le royaume. Amen. E nou pas direkteman avek laparol. Get to kamarad, dir li koumsa, Élie était un homme de la même nature que nous. Amen. Ale, get to kamarad la, se nou, ena defwa nou pa minn li. Get to kamarad, dir li, Eli ti parey kouma mwa, kouma twa. La, savedir kan mo koz enn tipe franse, kouma dir enn tipe. Dir Eli ti parey kouma nou. Savedir met sa dan nou latet. Eli ete pa Superman. Eli ete parey kouma nou. Amen. Nou met Labib dan liv de 1 Rois 18. Nou va fer lalektir azordi, nou pou termine, nou ti deza donn zot enn ti hints lor ki nou pou ale azordi. E coucou aussi à ceux qui sont à la maison, Dieu bénit zot. La grâce de Dieu accompagne zot. Et ceux qui sont à la maison, en groupe, regroup zot. Amen, pa kit distans, regroup zot, ceux qui sont à la maison. Si to sel, pran papie ek enn plim e legliz, mo trouv zot tou avek zot papie, zot plim. Dieu bénit zot ankor. E mo tenir à vous dire que en 2024, dir Die pou grandi nou ankor. Amen. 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 Zot pa anvi grandi? Non, grandi. Amen. Le livre de 1 Rois, Dieu bénit vous pour cette joie. Amen. 1 Rois 18, le verset 42, 43. Amen. En ligne avec le livre de Jacques, chapitre 5, le verset 16, li dir nou, kot la, Élie était un homme de la même nature que nous. Amen. Nou pou gete dan ki kontex laparol de Die li dir nou. Mo pran li, 1 Rois 18, le verset 41 à 43. Nou lir li. On peut partir ? Amen. Et Élie dit à Achab, monte, mange et bois, car il fera un bruit qui annonce la pluie. Achab monta pour manger et pour boire, mais Élie monta au sommet du Carmel. Souligne sa bout la. Boukou dimoun al manze ek bwar. Me regard Eli ki'nn fer. Zot lame? Amen. Mais Élie monta sur le sommet du Carmel et se pencha contre la terre. Sa inportan, souligne sa verse la, on va rester aujourd'hui. Le titre de notre message sont les positions de prière. Ok? Amen, amen. Pa tir okenn konklizion, les nou termine. Mo kone ena boukou ki vinn dir koumsa, frer, be kone, mo kapav dir zot de trwa konklizion ki mo'nn tande dan le corps du Christ. E pandan louanz, adorasion, bann la dir koumsa, frer, mo pa rod met mwa azenou, tansion, plin sal. Mo deza tann bann kikenn kretien, mo pe koz du monde de la chrétienté. Kot la, frer, mo pa kapav met mwa azenou, parski kelkepar, frer, dan prezans Bondie, mo gagn onte. Ok? Frer, a la mezon, mo pa kapav, mo met mwa asi. Nou pou trap tou sa size la, ok? E nou pou al gete otour de sela ki ena. Frer, me eski kan mo met azenou, Bondie pou pli tann mwa? C'est le thème aujourd'hui, nos positions en prière. Amen. Dir pa gagn traka, ok? Nou pou rezim tou, nou pou met tou lor mem platform pou zot kapav konpran kot nou pe rod ale. Amen. Et en se penchant contre terre, Élie, sa, Élie, il met son visage entre ses genoux. Amen. Et dit à son serviteur, monte, regarde du côté de la mer. Le serviteur monta, regarda et il dit, il n'y a rien. Élie dit sept fois, retourne. À la septième fois, il vit un petit nuage qui se lève de la mer et qui est comme une paume de la main d'un homme. Et Élie dit, monte et dis à Achab, attelle et descends afin que la pluie ne t'arrête point. On va dire Dieu merci ce soir pour la parole de Dieu. Père, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo loue twa, Papa, mo dir twa mersi, mersi pou lavi, pou to lagras, pou to lamour, pou to lape. Seigneur, mo loue twa, beni le moman ki nou pou pase. Saint-Esprit, I don't want to do anything without you. Lord, put your words in my mouth. Let the word be like fire. Seigneur, par mo prop lafors, mo pa kapav. Nul n'est digne, Seigneur, de nous penser, Seigneur, de ta parole. Mais aujourd'hui, sanctifier, purifier, donne-nous la force, courage, Papa. Mo priye twa pou leker de sa pep la, pou zot kapav, Seigneur Dieu, recevoir la parole dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Restez avec nous pour la suite. E mo pou demann zot enn kiksoz mintnan, tann mwa bien. Nou trouv ke Eli, mo rakont zot, mo rezim listwar. Apre ke Eli ti 3 an edmi pa'nn trouve, li finn retourne, mont sur la montagne, ok? Ariv enn sertenn moman, li trouv li, pardon, exkiz mwa, li trouv li avek Akab, lapli pa pe tonbe. Mintnan, seki inportan de savwar ke Eli al met li dan lapriyer pou li kapav priye. Ok? E kan li finn priye, nou trouv lasekans, e azordi nou pou souligne sa, Eli finn met li azenou, finn met so latet ant so de lazam, e li finn priye set fwa, li finn dir, "Ale vini, ale vini, ale vini." Li finn dir so serviter, "Al regarde si ena lapli." Set fwa, epi li finn pran lanouvel, li finn vini. Amen. Et aujourd'hui, on va rester là-dessus. Est-ce que les positions en prière sont importantes? Ok, à la fin du message, zot pou kone. Eski kelkepar, mo trouv zot pe get mwa, non, il n'y a pas group class aujourd'hui, hein, il n'y a pas. On va passer directement à la parole de Dieu. Eski li inportan ki nou pozision, nou bizin rod enn pozision pou nou priye? À la fin de ce message, zot pou kapav konpran nou. Me avan ki mo al de lavan, mo met enn baz, nou tou enn baz. Ena de reg inportan, two rules. Nou apel sa two general rules, ok? Mo pou nom li, mo pou dir li, epi on va entrer dans l'étude des positions de prière. Amen. La première chose, c'est que zame panse ki pozision ki to pe pran pou fer Bondie reponn to lapriyer. Zot gagn mwa la? Dieu, c'est un Dieu ki reponn nou lapriyer. Li pou reponn avek enn, si nou leker sinser. Boukou de fwa, tann mwa bien, swiv mwa, tou dimoun kapav konpran. Boukou dimoun panse, to kone, si mo met mwa azenou, swa mo met mwa alonze, Bondie pou reponn mo lapriyer pli vit. Non. Li pa mars koumsa. Pou koumanse, li pa mars koumsa. Me li inportan, le deziem pwin kot nou pe rod la. Le premie, le pozision, li pa fer Die reponn to lapriyer pli vit. Die, seki pou reponn, se to leker ki pou reponn. Zot pe konpran mwa, en? Enn. Deziem, mo ekrir, se mo donn zot letan pou ekrir. Ok, mo finn ekrir li an angle, me zot kapav ekrir li an kreol. Zame krwar ki to pozision ki to pe pran dan lapriyer, Bondie pou reponn twa. Mo dir li koumsa. Deziem reg, pozision et pri, bann pozision ki to pou pran dan lapriyer, li pou et pri dan enn fason ki la fode to leker, to lintansite de lapriyer ek to devosion anver Bondie ki pou pous twa pou to pran bann pozision an priyer. Mo regle tou dan enn sel laliny. Boukou dimoun panse kan mo met azenou, Bondie pou pli tann mwa. Non. Die, premierman, get leker. Dezieman, deziem reg, se ke to pozision ki to pou pran, li vinn dan lintansite, lafason ki to pou koumans priye. Mo pran enn lexanp. Telman to pe priye, priye, to ena asize lor to sez, to pe koumans priye. Nou pou get diferan pozision. Mo koumans priye, priye, telman lapriyer la, li inportan ki mo pe rod Bondie. Segner, mo met mwa azenou par tomem, par telman lintansite to leker. Li telman anvi rod Bondie, ki to met twa azenou, to rod Bondie. Wi. Zot pe konpran? Parey kouma dir, ekout mwa, li sinp sa. Parey ki mo pe vinn dan laprezans de Die pou loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Ki mo fer la? Mo pa pe fer laksion de seki mo pe fer. Setadir laksion li apar. Mo pe, la ki pe sante, se zis mo labous. Me kan to leker sante, to leker, to labous, to lekor vinn enn sel. Wi. Li aligne e li vini. Zot pe konpran mwa la kot mo pe rod ale? Amen. Mintnan, sa de kiksoz la, toultan met sa bien dan zot latet. Tansion, enn dimoun dir mwa, to pa kone ou frer, mo priye, mo met mwa azenou, mo rod Bondie, mo trouve. Ki li pe rod dir? Si li ti asize, Bondie pa ti pou tann so lapriyer. Zot pe konpran? Me linstans de priye, mo pran enn lexanp. Telman ena lintansite de priye, nou pe priye, mo pran lexanp, de trwa interseser pe priye, zot pe lev lame, zot pe priye, mo get bann pozision. Ariv enn ler, zot dir, "E non, nou konsakre, nou met ansam." Ler zot trouv zot met azenou, zot koumans sers lafas de Die. Lerla ki arive la, pozision la, li reflekte leker. Tann mwa bien la. Leker ek pozision, li vinn ansam kan nou anvi priye. Zot pe konpran mwa? Amen. Right? Mintnan, nou al get bann pozision de priyer. Ki bann stil ki nou kapav azoute dan lapriyer? E tou seki nou pou lir la, li biblik. Ok? Mo met enn desin laba. Nou pou selman trap enn par enn pou nou kapav trouve. Ready? Amen. Amen. Mo trouv zot pe ekrir, mo donn zot letan pou ekrir. Nou tou dir pozision. Pozision. Mo kapav dir zot enn zafer. Pardonn mwa. Ce sont des choses ki zot bizin experyanse personelman. Mo'nn deza tann kretien priye, 30 an inn priye, zot lapriyer inn res parey, zot pozision inn res parey, ek zot bann mo ki zot priye parey. Mo redir, seki pa pe konpran. Mo pa pe met enn blam, me nou pe bouz lekor di Kris. Le mesaz, li enn mesaz zeneral. Ou deza tann enn dimoun koumans so lapriyer, fini so lapriyer pandan 30 an, li parey. Ou deza trouv enn dimoun, pardonn mwa, mo dir li koumsa, li res asize, toultan so pozision de priyer asize. Ou deza trouv enn dimoun, mo pa pe kritike, mo pe dir, nou apel sa, nou pe ouver, nou dir nou ouver nou panse. Zot kone, nou panse, li koumadir, nou lavi spiritiel, li koumadir enn parachit. Tan ki nou ferm li, nou res kaptif, lerla li vinn enn problem. Mo pran lexanp, zot finn et ansegne pandan lalwanz, ladorasion, nou met nou debou pou loue, ador Die. Zot finn et ansegne ladan. Me ena defwa, kan nou al dan bann plas, nou trouv bann dimoun asize, zot pa antor zot, me selman zot pa le ouver pou al konpran ki savedir veritab lwanz ek ladorasion. Pa donn zot tor. Pa akoz zot pe gagn enn lansegnman la, savedir zot pli meyer ki lezot. Non, non, non. Trouv zot toultan dan limilite, dan lasinplisite. Mo kapav kontigne? Nou tou dir pozision. Amen. Nou pe res lor pozision de priyer. Premie pozision de priyer, se lapozision de s'asseoir. Zot dakor avek mwa? Amen. Ale, nou apel li sitting. Seki pe ekrir sitting, seki pe koz an kreol, li pa kone, nou apel sa asize. Pozision asize. Se enn pozision tradisionel. Nou tou nou kone. Laplipar dantre nou, kan nou priye, nou asize, nou kourb nou, nou priye. Pena nanye de mal avek sa. E mo redir zot, pena okenn pozision ladan ki Bondie reponn lapriyer la plis. Ena defwa, pardonn mwa, mo res lontan. Mo pran lexanp, mo res lontan sir zenou. Alor, mo retourn dan mo plas, mo reasize. Se enn kiksoz vinn di ker. Me ki savedir asize an priyer? Se enn moman kot, koumadir, mo retourn lor mwa mem. Zot pe konpran mwa? Ok? Nou pou dekrir stil par stil nou pou ale. Kan mo pe asize, vedir ki mo retourn lor mo mem, e kelkepar mo pe redonn mo mem letan pou koz avek Bondie. Ok? Tou stil ki zot pe trouv laba, li bon la. Ok? Se bon? Nou tou dir asize. Premie stil, se asize. Kan zot asize, boukou de fwa, se enn moman kot, koumadir, mo vinn rekey mwa mem. Mo pou dekrir li pou zot kapav konpran. Se enn moman kot, koumadir, mo vinn panse, mo vinn serse, mo vinn rod konpran, mo rod trouve. Se kelkepar, se enn moman pou mwa personel. Asize, nou tou dir asize. Amen. Nou kapav kontigne. Enn lot pozision, se diboute. Ok? Enn lot pozision, se debout, standing. Ok? Mintnan, zot bizin konpran ladifinision ant standing ek walking. Standing, se, tann mwa bien, mo diboute. Mo pa kone si kikenn deza diboute priye. Boukou de fwa, kan nou diboute priye, se enn akt de reverans anver Bondie. Zot amenn, mo diboute, parey kouma nou pe loue, pe ador Die. Parey kouma dir, mo pran lexanp, ou kapav pe asize, enn invite doner rantre, ou dibout pou akey li. Li vedir kelkepar, mo kapav, enn lot mo, mo kapav dir zot, ena defwa zot diboute, zot lev lame lao. Pourkwa nou lev lame? Zot deza poz zot lakestion kifer mo lev lame? Ena defwa nou lev lame koumsa, ena defwa nou lev lame koumsa, ena defwa gide par Lesintespri. Ekout mwa, mo redir zot. Pena okenn pozision ki kelkepar ki Die reponn lapriyer la plis. Me selman mo anvi explik, vedir nou bizin konpran. Kan mo lev mo lame koumsa, vedir ki, tann mwa bien, I'm surrendering to God. O lame. Zot pe konpran mwa? Kan zot rant dan labank, bann la pe fer bra kroize. Premie zafer ki ou fer, bann la ki dir? Ale. O lame. Savedir ki mo pe donn mo seli, mo surrender, le mo exak se surrender. Mo soumet mwa dan tou kiksoz, ok? Ena defwa nou kapav fer nou lame koumsa, se kelkepar mo pe akeyir, se ki mo pe enn akt de reverans, se kelkepar mo pe donn respe a Die. Me le debout, se enn akt de reverans. Kan ou pe priye, ou kapav met ou debout, li pa enn problem sa. Ou debout, ou lev ou lame, ou kapav kelkepar glorifie le nom de l'Eternel. Ou kone kan Li inportan ki nou trouv nou dibout e lev lame, se enn moman kot nou pe fer bann aksion de gras. Se enn moman kot nou pe fer bann priyer de louanz ek bann priyer dadorasion. Kot la nou dibout e nou donn Bondie laglwar. Zot pe konpran mwa? Wi, wi. Savedir ke kelkepar, les ou leker. Ou kone ena enn master. Sa master la, se le Saint-Esprit. Dan sak letan, dan sak moman, li pou donn ou ladireksion ki ou pe bizin fer e kot ou bizin ale. Zot la mem? Nou tou dir debout. Ok? Aster, zot pou al konpran aster pourkwa Zezi dir, dan laparol de Die, Zezi dir koumsa, kan to ena pou priye, rant dan to lasam, ferm to laport. Savedir tou seki to pou fer dan le sekre, le Per pou trouve, pou retourn twa. Ena defwa, ou kone, kan ou pou dibout dan lasam, omie ou salon, kot tou dimoun pe ale, vini, ou pou lev ou lame, ou priye. Li pou inpe santi ou zene. Akoz sa ki mo ankouraz, sof bann kikenn ki pena okenn plas, mo pou donn zot enn solision. Si zot pena okenn plas pou priye, ena boukou dimoun ale vini, leve 1 er dimatin. Kot tou dimoun fini dormi, ou ena laliberte. Savedir plas la, li res parey. Zot pe konpran? Frer Vin pe dir mwa al kre enn lasam. Mo pena finans, mo pran koler ar li, li pe dir mwa al rod enn lasam ranze parski se enn lie de priyer. Nou pa pe dir sa. Si ou pena li, pa enn problem. Trouv ou letan, dan enn moman. Leve gramatin, boner 4 er dimatin. Touzour pe, ou kone kouma extra bon, ou tousel avek Bondie, dan enn moman kot tou pe, ou pe glorifie nom Bondie. Amen. Mo kapav kontigne? Wi. Zot pe swiv mwa? Amen. Trouv letan pou loue, pou ador Bondie. Enn fwa, mwa, se enn om de Die ki ti montre mwa sa. Li dir mwa koumsa, Erwin, kan to pe leve gramatin pou to priye, to leve swa 2 er, 3 er dimatin, to priye, pandan lazourne, trouv enn letan to repoz. Enn parol de sazes. Zot la mem, bann kikenn ki pe priye pandan lematin, zot trouv enn letan pou priye 2 er, 3 er dimatin, 4 er dimatin. Me pandan lazourne, fini fer enn soz, zot kapav fer enn sies pou zot rekipere. Se enn parol de sazes. Amen. Mo remersie Die ki toultan finn antour mwa avek bann kikenn, ziska zordi osi. Amen. Amen. Premie, deziem, trwaziem. Get to kamarad, dir li mars marse. Mars marse. Ok. Nou kone koze morisien, nou dir li mars marse. An franse, nou dir li marcher. An kreol, nou dir li mars marse. Ok? Aster, trwaziem pozision, se ke, ena defwa an priyer, nou kapav marse. Boukou dant zot ki abitie priye, kan mo marse, se enn moman dintans batay spiritiel. Mo pa kone si zot ena fer sa. Kan zot pe marse, zot ale, vini, mo pa kone, bann kikenn ki ena labitid de priye, bann kikenn ki pena labitid de priye, se letan ki zot kapav aprann. Me kan to pou marse, to pou boukou ena plis de liberte pou fer labatay spiritiel. Mo pran lexanp, kan to marse, ale, vini, ale, vini, to pou ena liberte de, Segner, mo lie tou bann lespri, mo atase, Segner Die, mo met tou kiksoz an. Ok, me si to pa asize. Zot pe konpran? Sa kiksoz li kontribie a not vi. Me li inportan de savwar to kapav mars marse. Ade, tousala to kapav fer. Mars marse, to kapav pran labatay spiritiel. Li inportan ke sakenn dant nou ena labatay spiritiel. Parski nou batay, li pa kont laser e lesan, me kont tou bann lespri, bann prinsipote dan lemond spiritiel. Pa bliye ki lediab pe tourn otour de nou kouma enn lion rizisan. Toulezour, ekip zot ek zot bann zarm spiritiel. Aplik lesan de Zezi Kris. Lie tou bann move lalang, bann move parol. Ena defwa enn dimoun kapav ou pa konn li, li zalou. Li dir, "Mwa, sannla mo gagn li." Ou pa tande ou, me sa bann parol la, li fer enn lefe. Brize, kase, ranvers tou sa bann zafer la. Dir, "Lotorite Die finn donn mwa." Zot kone ki Zezi finn dir, "Voici, je vous donne l'autorité de marcher sur les serpents, les scorpions, sur toute, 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 toute la puissance de l'ennemi. Et rien pa pou kapav nwir twa." Dir, "Mo finn gagn lotorite." Zot la mem? Mo poz zot enn kestion, zot reponn mwa. Sannla zot reponn, pa reponn dan leker. Eski zot pas kot enn lakroize, zot trouv ena enn koko ek enn limon, enn kase, zot mete la, ki zot fer? Zot sot li, zot krase, swa zot pase, zot ale? Mo tann kikenn dir mwa, ou fer sa, ti ni koko. Amen. Pa bizin per nanye. Parski seki avek nou, li pli for ke celui qui est dans le monde. Li inportan de savwar. Amen. Nou som trwaziem. Ok, 10 minit pou termine. Katriem, met azenou. Amen. Se enn pozision de priyer. Kan nou met azenou, regard bien, hein, swiv mwa bien, zot pe trouve, nou pe pran bann ti elaborasion pou ed zot pou konpran. Aster, kan zot ena pou donn Bondie laglwar, zot finn priye, zot pou rann Die tout laglwar, pou remersie Die. Met zot debout aster dan zot lasam. Amen. Lev zot lame, dir, "Segner, mo remersie twa, mo glorifie twa." Zot kone set lavantaz ki ena, kan zot ferm enn laport, personn pa tann zot. Ena laliberte de fer seki ou ena. Ou anvi tom anba, ou tonbe, ou anvi met latet anba, ou anvi alonze, se li pa enn problem. Se ou lintimite avek Bondie. Parski Die, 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 li reel. Amen. Linportans ki kelkepar kan ou priye, si ou larm ti pe koule, ou pa pe per si enn kikenn pe trouv ou pe plore. Ou plore omilie ou salon, enn dimoun trouve, ki ariv twa? Li kas to lapriyer omilie. Ki to gagne? Kifer to pe plore? Kifer? Me nou evit tou sa bann kiksoz la. Nou izol nou, nou trouv nou, nou met nou dan enn plas apar. Nou kapav kontigne? Amen. Maintenant, met azenou. Maintenant, regarde Élie. Élie était un homme de la même nature que nous. Get ki linn fer? Li pran so latet, li met ant so zenou. Pena lot pozision apar met azenou, li pran so latet, mete. Pena lot sa. Me li finn met li azenou. À mettre à genoux veut dire enn fason kot mo regagn tou mo konsantrasion, koumadir mo pe rekiper lafors pou mo kapav perse, kone kot mo pe ale. Zot pe swiv mwa? Mo pran lexanp, mo pa kone si zot deza experyans sa. Kan zot asize, nou lespri pe vage partou. Nou kapav koumans par asize, me trouv enn deziem pozision pou to kapav pli pouse dan to lapriyer. Me mo redir, tou seki nou pe dir, pa savedir ki Bondie pou reponn nou lapriyer akoz nou pran pozision. Non. Li ed nou pou nou priye. Ok, se bon? Amen. Maintenant, mo pou explik zot enn kiksoz. Kan nou met nou azenou, li kelkepar mo pe repran mo konsantrasion, mo pe refokaliz li. Maintenant, tann mwa bien Eli ki ti fer. Eli ti pran so latet, ti met ant so zenou. Pourkwa enn personn pran so latet met ant so zenou? Li sinp. Pou li pa et distre par bann kiksoz ki li pou tande, par bann kiksoz ki li pou pe vi, e bann kiksoz ki pe distrer li toutotour. Zot pe konpran mwa, mo pe dir zot la? Se ke kan to met azenou, se ke lafason ki Eli finn fer, mo ti deza explik sa, mo pas brievman lor la, sete lapozision de lanfantman ki bann fam zwif ti pe pran alepok. Ok? Me pourkwa se enn fason osi dinterpretasion, se enn, kouma dir, enn delivery, spiritual delivery. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la? Pou ki mo pre pou mo deliver seki Die finn garde pou mwa, mo rekiper tou mo lafors, mo pou ale, mo manz. Amen, amen. Ok? Lelaborasion li sinp, Eli finn met so latet ant so zenou pou pa et distre. Li finn rekipere, e kan to met azenou, to pou trouve lintansite de to lapriyer, li pou inpe plis. Frer, mo zenou fer mal, mo pa kapav. Mo'nn aprann plizier kiksoz e sa kapav ed zot. Si ou zenou fer mal, ou pa kapav met azenou, trouv enn lot pozision, li pa enn problem parski Die kone ki problem ou pe pase. Amen. Deziem, seki osi inportan, se ke kan to zenou pe fer mal, pourtan trouv enn ti lorye to kapav met anba to zenou. Ok? Die pa pe rod penitans swa sakrifis. Die pe rod mercy. Die pe rod set amour ki to ena pou li. Die pe rod ki to ena lazistis, to ena sa lamour la, sa ki Die pe rod. Amen. Mo kapav kontigne? Amen. Nou res trwa, nou termine. Tou dimoun met azenou. Amen. Katriem, nou finn dir debout, nou fer sinkiem, se ke nou met nou, nou apel sa inkline. Inkline, se kwa? Mo met mo zenou anba, mo prostern mo latet par devan. Se enn fason de priye. Amen. Mintnan, ena de fason nou termine. Inkline, ok, nou apel li an angle, I bow down, ok? Se ke nou tou konn sa sante la, mo vini prosterne a to lipie, Segner Zezi. Lafason de prosterne, tann mwa bien la, zot bizin konpran sa. Kifer sak aksion ena enn itilite spiritiel, kouma nou finn explike. Kan mo prosterne alepok devan bann lerwa, bann la ti pe prostern parey. Met zot azenou, prostern zot, met zot lame devan, ok? Met zot lame devan e kelkepar inklinn zot lor zot zenou. Sete lafason ki bann la ti pe inklinn zot devan lerwa. Sa sante la, mo vini prosterne, se exakteman sa. A to lipie, Segner Zezi. Ki mo finn fer, se ke kelkepar, mo pe met tou kiksoz e mo pe soumet mwa. Tann mwa bien, bow down, inkline, vedir mo soumet mwa a lavolonte de Die. Par exanp, lerwa vini, lerwa vini, vini dir koumsa, "Ey, mo le sa, sa, sa." "Wi, mon rwa." Li vini soumet, prosterne. Savedir ki tou lord ki pe vinn disiel, to pran li an exekision. Se bon? Nou dir prosterne. Enn dernie mintnan, sete David ki ti fer sa, kan so bebe ti pre pou al mor avek ladilter avek Bathsheba, zot deza kone. Amen. Mo apel sa lying prostrate. Savedir ki kelkepar, mo alonz mwa devan Bondie. Ki ete sa, alonze devan Bondie ki ou kapav mete dan ou lapriyer, sela vedir ki mo donn tou, mo pa nanye. Se enn complete humility devan Bondie. Enn imilite konplet. Amen. Ena defwa, frer, nou bizin fer li, se enn kiksoz personel, mo pa pou kapav dir zot li. Me selman ena defwa, zot bizin kapav imilie zot, prosterne devan sa Bondie la, au nom de Jésus-Christ. Labib dir nou, tout genou pou flesi, toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Boukou de fwa, la prosterne, se kelkepar, e lying prostrate, se ki kelkepar, mo alonz mwa kan mo priye, c'est un acte de totale obéissance de la volonté de Dieu. Zot amen? Frer, zame mo'nn fer li. Mintnan, tou seki nou pe montre, pa pou met dan an zantie la, pou garde, swa pou ekrir dan papie. Non, met an pratik. Labib dir nou koumsa, celui qui écoute la parole, li met an pratik, li koumadir enn kikenn ki batir sur le roc. Kan li batir sur le roc, kan siklonn, zot kone ki pou determinn solidite de to lakaz. Se kan siklonn vini ki nou pou kone. Si to pas dan siklonn, to ankor dibout, savedir lakaz la ena enn bon fondman. Me si kelkepar to pas dan siklonn, lakaz la inn grene, mo pardonn mwa, mo dir li dan sa kontex la, koumadir kelkepar les circonstances de la vie fer twa elwagn avek Bondie, la li pa vinn dir paster la swa legliz la. La li vinn lor enn kiksoz. Li vinn kouma to finn ekoute e kouma to finn met an pratik. Sa ki pou dibout la. Zot amen? Nou termine. Lepozision. Nou finn terminn sharpen our prayers. Kelke segonn mo termine, mo rekapitil tou seki mo finn dir. Nou dir asize, se enn pozision ki mo rekey mwa dan momem. Dibout, se enn fason ki kelkepar mo debout an reverans anver Die. Ena defwa nou debout le lame leve. Mo explik zot ki kan mo debout lame leve la, mo dir mo surrender to God. Ena defwa dan ladorasion, dan louanz osi, zot bizin soumet a Die. Mo kapav dir zot enn zafer, mo kapav dir zot enn zafer, just downloaded from heaven. Mo ankouraz tou le manm de legliz, le pli peti ziska pli gran, santi zot lib dan louanz, adorasion. Zot bizin lev zot lame, lev li. Zot bizin kelkepar, ena defwa zot kapav tom azenou, pouse par le Saint-Esprit, pa par laser, zot fer li parski pa santi zot kelkepar, ayo ki dimoun pou dir. Les dimoun dir. Ou dibout si dimoun pou koz ou koze. Ou asize si dimoun pou koz ou koze. Ou met azenou si dimoun pou koz ou koze. Tou seki ou fer, si dimoun ena pou koze, pou koze. Me selman get Die ki li ena pou dir. Amen, amen. Zot amen? Met de kote lezopinion par rapor a tout lesoz, me selman get zot lavi par rapor a Die. Zame zot konsider dimoun ki pe dir, gete twa ek Bondie, ki ena ant twa ek Bondie. Amen. Amen. Dibout. Mintnan, e nou ale, nou dir, marse. Marse, se enn kiksoz ki nou rant dan labatay spiritiel. Met azenou, se ki nou kapav kelkepar rekiper lafors spiritiel pou nou kapav perse. Se enn bann kiksoz ki dan nou. Ok? Nou finn dir bow down, inkline. Inkline ve dir kelkepar, mo pe donn reverans, dernie reverans, mo enn lerwa, mo pe obeir a seki lerwa la finn dir. Ok? Epi, e mo finn dir, lying prostrate, nou alonz nou devan dan lapriyer, nou sers lafas de Die, se enn fason ki kelkepar mo soumet totalman a Die. Get David, ki ti pe dir? David, pou mwa personelman, li ti pe inplor Bondie pou so zanfan. Alonze. Inplor Bondie pou enn sirkonstans, alonze. Zot amen? Mintnan, nou termine. Mo panse zot gagn ankor 3, 4 semenn. Sharpening prayers. Mintnan, se letan de met sa an pratik dan zot lavi. Personel, pa pou montre ni A ni B ni C, me mo met li an pratik personel, zot pou trouv enn kiksoz. Li parey kan zot al Kentucky, li donn zot enn pin, li met so zinger, apre li met add-ons, seki pe zene, Die beni zot. Amen. Li met so add-ons, so add-ons, seki li met enn leti, enn fromaz, sipa enn zafer. Sa bann kiksoz la, li pou azout a to lavi de priyer, pou fer to lavi de priyer vinn pli epise e pli ranpli e pli vivan pou laglwar de Die. Amen. Mo poz lakestion a tou lemond, mem seki pe tande alamezon, kan dernie fwa, enn pwin dinterogasion, nou met debout, nou rann gras a Die. Kan ladernie fwa to'nn bow down, swa to'nn fell prostrate, to'nn alonz twa, pa devan enn om, devan Die? La réponse est dans votre camp. Que Dieu vous bénisse. Nou met nou debout ce soir dans le nom de Jésus-Christ.